pa hi chat chat kum. Chulai thing ho jong chu ladoh hoilanga koi kit tam. Ka pa hi um thim thei lou. Apon tho khop mai. Foundation akisem chai tan. Step jong hi phasapi khat kichai hitan. Natoh jonan kei jong ka kengkoh ka kisop tai. Khut khat a ti e. Mistri pu seidan chun chu hi ni, hapta ni ho bang na koi u le lei sum in ati e. Chulai hi suhset lou dingin gari hung kikham ding. Chulai hi latrine hung um ding ti chu tohgon e. Chu hi phat khat chun chulang hi latrine dingin kana lai in tua hi dip ngai ta ho. Cement sung ijat ham khat ka liu tai. Kana bol khel jep dan. Kana gia khel ti dan. Sangtah khat in hung kikham tan na. Foundation akichai in. Chu hi gari khamna hung hile. Ban hi latrine hung hile. Sei banga chulai kot khat hung kipe dingin. Kipa um tah in, in pembuh ding kiti mai jongle, ipi ham, gel sanga hoi jo in akisa chai. Tu chu, achu foundation kichai jing thai le, lei hung kisung in tin, lei akisun jo le, achunga dinga hi tohgon hung kipai in, hung kipan pai ngal ding ahi. Chung sa ding jong, ipi ding jong, gon tup a chu um ahi tan. Angana in akoma pembuh hoi tah a hi kisa ahi phat hin. Kum nga kum gup ahi le kum ijat ham khat hung kisa jong le khoh tapon na, nom tah langa hung kichol a, ahi sa ding ahi tan. Chan ding dan chu phat khat le, chu video hi hung kive a, in i sah doh lang le, hung i khat ding ahin na. Chi hi a. Chu jouse hung kipe lai in tin. Neo jong ijat ham khat ava le. O, ka pa hin lang hi thing asit dan hi ho. Ka pa hi sei bang in thim lou hi ho. Chat chat jeng ka ma. Jala hi kei kana pa hi nasa ta. Ima ho hi bol bol in tin ama hin. Ka pa jal in Pathen ka thangvah e. Ama hi ana he kha lou hon jo le kilhsa nei sa diu ama hi. Na ngong na ha ho jep ngai dan. Tuni foundation i chai tauve ti chu. Ei jui ho koma kan hetsah e, ka nu jong. Na khomun a lhasam. Lampia ka nu le ka pa hi mu teng ule ka pa hi, khojah na lhasam, ka nu hi khomun a lhasam. Achu hethem lou hon. Sa na le gel kha diu. Ka dei poi. Chi hi. Mang kona hi kive le. Song jong hi khuti tah lut be lou ding. Sorry. Lei jong na. Ahi chu foundation alui pa chu kisit khum thei jin. Lei jong hi gel sang a lut mo ding in aum e. Lei kisung chai hile chu, o, tuni go ju po thi. Akijen de to. Chu hi, lang hi niamcha kihet vang hin. Khulang kai khu ahung sang le tai. Chi natoh hi chan gei ve ti chu. Vetsahna kan nei ahi. Ka hin vetsah tan, ka kipah e, gel sanga jong natoh hi chal kasa ahin, Pathen ka thangvah e. Foundation akichai in, banjom a hi Pathen in phasah le, hung kisut jom in tin in i sah ho jong, aban hi chan agei ti ti hi kan vetsah ji ding ahin. Mi din ima chu hi pon tin hijongle kei dingin aloupin, Pathen in Lamka in lhut in, haosa te lungsetna ichan in, hiche Lajangphai mun a hin, in sa dingin ka um in, ka hinkho mong mong jong ka gel a ka ngaito chu, kei thi ding sa in tunia nu le pa ji le cha dinga in ho gel thei dinga ka um hi, kei jong ka kipah e kati chu chu ahin, nikhat jong chu, pholou khun ka um in, ka chunga Pathen thulhung ho chu ka ga ngaito na hile, aloupin behseh na hile kei jong chu ka mo lhisu in na. Ka lhi chu tehse hon gubah lha ti bangin ka kipana mitlhi tamtah ka sengin, chu chu ka kipana nangho jong nei kipapi diu ka kinep ahin. Ajeh chu, Zion khopi ka hin sah chun, koiman leichung hi chun jom min te tia ei gel lou jeh jong hin tin, Pathen ngaina a ka um pa, leiset sanga jong ti chu, vangam ka ngaijotna dinmun a chun, nam mite tamtah in ei ngailut jal in, mitlhi tamtah in senpi in, taona tamtah eina manpi in. Hiche ka dammo a Zion khopi ka hin sah chun, nam mipite hon ka dammo jeh in, taona tamtah neina manpi tauvin. Tunia, ka hung damdoh pa a, tunia in ka gel ho le in ka sah ho jong hi, na het uva, na mu uva ahile, na kipah diu ahi ti jong hi kin ka hen. Hijeh a chu kei jong hi ka kipah jeh chun ka hin vetsah nom in, foundation i chai ho jong kan vetsah tan. Maban a hin, Pathen in pha asah hi ahile, ka hepoi kum ijat hung kisah chu na. Ken ka jinu koma ka seiyin, koi ham, bat neilou leiset a na. Bat chu i kichat ahile, iti in i sah doh dem. Hichun, ipi ham, lai jong kisa ahin, bat jong kisa ding ahin, ti a ka seiyin. Ahi chu in kisa ahi na. Sah thum in ei dal pha ahin. Akhoh poi ka tin. Pathen in pha asah hi ahile, in hi hung kisa doh in tin, kisa doh ding ahi ti jong ka kinem in. Ajeh chu ka nu le ka pa khohsahna ka bol ho hi Pathen in phatthei eiboh peh jin ahi ti jong ka hen. Hichun hung kisa doh ding ahin, tin chule, ka dammo ka veiset jong nam het a dammo a, i nam mipite ho jouse het a hi, mi veiset pa, mi dammo pa um ka hin. Hiche ka dammo jeh in jong i nam mite a dingin la tamtah Pathen in eipe uvin. Chuban a hin Pathen in damna in pe kit tan, tua hi in i sah u ahin. Hiche in kisa ho jong hi Pathen in pha asah hi ahile hung kilut ding ahin. Chuphat teng le ken ka gel in ka lung a hin, in lutna meimei ahipon, ka damdohna maicham jong hi ding ahin. Langkhat a, adamdoh mong kihi ta chu, Pathen in, nikho in pui a, in sah chai a, in lutna ho bang ahung kinei a, Pathen in hiche mun jong chu in lut a, ka din teng chule, Pathen in Thangcha adamsah tai ti chu, in asahna jong chu, hetthei khat ta chu ana, tuna thi ding sa khat, in asah chai a, in lutna kibol ding pa lunggel ka nei thei ho chu kipa um tah ahin, hijeh chun ka kipah in. Nangho jouse ngailutna le lungsetna jal a, mitlhi puma nei taopina ho, la na vet uva, ka tahsa na vet uva, ka lhahsam jal a, ka damdoh ding ngaicha a, na taona ho jouse Pathen in tunia na sopipa u mi lhasam pa chunga, na taonau jal a damna eihin peh a. Tunia damma ka um a, ji le cha nu le pa dinga, leiset a Pakai lenggam ka ngahna ding le, ka nu le ka pa jong lungmong a um theina dinga, in ka sah ho hi nei kipapi ding ka tahsan in, hichun ka kipah in tun jong maban in, in i tundoh uva jona loupi tah Pathen in eichan uva, mi din ima hi hijongle kei a dinga in khat ka nei tai ka ti a, Pathen ka thangvah a, chuni kho teng chule, O Pakai, i lom lom a ka chunga na phat ham, ti hi ken jong ka sei nom ahi, hijeh chun, chuni teng jong chule, Pathen in pha asah hi ahile, in lutna kin jong hi kimang in tin, teng chule, koi chu, tua jong hi, tamtah phondoh thei ding, kipa thu sei thei ding, tampi chu aum in, hijongle tunin sei pong ka ting, chuni kho teng chule ka sei ding ahi. Tua jong hi Pathen in eilungset ding mi eipen, ka chena lam lam a, loupi tah in Pathen in, eiveng e ti hi ka mu in, hijeh chun kei mi lhasam, mi hat lou hi Pathen in lhasam lou beh in eipui in, hat tah in eipui in, hijeh chun in sa dinga ka kimupi hin tin, in sahna dinga, in sahna ding chungchang a ka kihoulimpi ho hijongle, hiche ka kihoulim teng jongle Pathen in ka in sahna dinga hin pan eilahpi e ti hi ka mu in, Pathen jal a i tundoh diu ahin, chuni teng chule, joni teng chule, in akijou tai, akilop tai ti ni teng chule, Thangcha dam tai ti jong na mu a, ka in hi, pam kei dinga thahsat khat, in hoitah khat kan lut ding e ti hi ka kinepna kan phon in tin, chuni dinga chun taonan pan lau hitin, ka dammo a jong taona nei manpi uva, tunia hung damdoh ka hile, tunin jong in ka gel kit in, ka in sahna dinga jong taona ngaichat ka hin phon ahin, foundation akichai tan, maban a hi tohgon ti chu, thing hung kitung ding ti ho, aban a hi hung chal ding ahin, maban a, lei sun ding ahiloule, ipi ipi bol ding tamtah hi aum nalai in. Chu jouse, in sa Pakai apan loule, in sa hon panna bei a sa u ahi ti. Psalm number 127 sungin asei banga, Pakai panna jal a, loupi tah a, in ho i lut theina diuvin ti hi, taona ngaichat ka hin phon ahin. Mistri natong ho jong Pathen in, kisuhkhah kitohkhahna umlouva aven a, chule mistri natong ho jong hi in neite adeh a, kei le ka insung mi toh natong ding ho kilunglhai tah a ka um theina diu jong ka ngaicha in, Pathen phatthei boh uvin tin, i lolhin diu ahi ti hi ka kinepna ahin. Lamka hi eiho dinga, town ahitan, phaigam a in sah chu i kisuh hei, i kitoh hei na sum tampi jong lut in, Pathen in sum le pai jong phatthei boh a, jona chan gei a dinga Pathen in eimopi eimopohpi ding hi kei le ka insung mite kataonau ahin. Nahon jong kataona neibel un ti chu tuni foundation ichai u hitalou a, taona ngeichat chomcha jong kahin phon hin tin kakipah e, kakipah e, kakipah e. Kei hi kipah jinga um kahi. Ajeh chu Pakai a kakipah ahi. Eihatsah pa Christa vanga ijakai hi kabol ahibouve. Keima hina imacha umpoi ti nanghon naheuve. Kanu le kapa jong itobang ham, kaji itobang ham, keiho imacha umpoi. Jongle hatchungnung Pathen chun thangchate chu keiya ahiuve ti hi atahlang jinga, tunia jong hilai muna hi in kasah u ahi. Kakipah in, damsel a hiche ka YouTube channel a kimuto kit kah lai seven abonchauvin, suntin chibai le jantin mangpha.